Avannaata Kommuniani isumaginninnikkut kukkusumik suliat Ombudsmandimit isornartorsiorneqaqqipput. Suliniutillu aallartisarneqaleruttortut Avannaata Kommuniani ilaqutariinnut ataatsimiititaliami siulittaasup oqaatigaa. Soorunami uanga siulittaasut taakkua akisussaaffik tigullugit taamatut pisoqaqqinnginnissaat suliniutit massakkut aallartiseruttorput. Teknikkikkut ajutoornerput pissutigalugu pisarneq malillugu Qanorooq arfineq-marlunniit tamakkiisumik aallakaatinneqannginnera ajuusaarutigaarput. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat ullumi aallartippoq. Pisarnertut ulloq aallarnerlugu ullaakkorsioqatigeeriarlutik naalagiarput. Kingornalu Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat ammarnersiorneqarluni. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat ulluni suliffiusuni 30-ni ingerlanissaa pilersaarutaavoq. Naalakkersuisuniit Inatsisartuniillu aalajangiiffigisassatut siunnersuutit oqaluuserisassallu katillugit 111 sammissavaat. Inatsisartut siulittaasuat Vivian Motzfeldt siulittaasutut qinigaaqqippoq. Tassa soorunami kissaatiginartuaannarpoq isimma katiterlugit naapeqatigiiffiusumik ataatsimiinnerit ingerlanneqassasut aammalu naatsorsuutigaara soorunami pisarnittut ilaatigut oqaluuserisat oqumaakkaluartut naapiffissamik nassaarsinnaasaratta taanna aamma ukiaq manna aamma ingerlanneqarumaartoq. Tassa isimma katiterlugit taavalu aamma inuiaqatigiinni iluaqutaasumik alloriarnerit ingerlanneqarnissaat soorunami siulittaasutut pisarnittut naatsorsuutigaara. Inatsisartunut ilaasortat ukiakkut ataatsimiinnissartik aallartinniarlugu assuarlutik ingerlaaqatigiipput. Inatsisartunut ilaasortat sunik qilanaarisaqarnersut qanorlu naatsorsuuteqarnersut paasiniaavigaagut. Ullaaq manna qulingiluannguliinnartoq Inatsisartunut ilaasortat ullaakkorsioriartorlutik aggersut naapitagut ataatsimiinnissaminnut qilanaarput. Ullaaq iterpunga qilanaartorujussuullunga aamma sila nuannersumik qalipaateqarpoq. Taamaammat ataatsimiinnissarput unamminartaraluartoq qilanaarisorujussuuara nalunnginnakku inuiaqatigiinni nunatsinnullu iluaqutaasussanik siunnersuuterpassuarnik suliassaqarluta Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni. Qilanaaqaaq suleqatigiilluarneq aallarteqqissasoq Inatsisartut toqqissisimallutik sulinissaat aammalu ukiareertornerani aningaasivik inatsisissaq suliarineqartarmat neriuppunga pitsaasumik angusaqartoqassasoq Inatsisartuni tamagini qinersisartugut aammalu inuiaqatigiit suliffeqarfiillu pillugit. Qilanaaraara siunnersuutit assigiinngitsut eqqartorneqarnissaat aammalu aalajangiiffigineqarnissaat. Aamma suliassarpassuaqarlunga nalunngilara. Kisianni aamma qilanaarivara suliassat assigiinngitsut aalajangersimasut naammassiartuaarnissaat aammalu aningaasanut inatsisitaasumik naammassiartuaarnissaat qilanaarnartarpoq. Suleqatigiinnerusinnaaneq aamma ilaasortat ilaannik kissaatigineqarpoq. Jeg glæder mig til, at der kommer noget øget samarbejde. Suleqatigiinnerup annertunerulernissaa qilanaaraara. Ataatsimiinnerit maannamut ingerlattakkavut sakkortusarput. Taamaammat neriuutigisorujussuuara naalakkersuisuutitaqartut suleqatigiinnissaq pimoorutissagaat. Neriuppunga pissuserissaarnermik ingerlanneqassasoq. Maligassiuerpalaarluta inuit qinigaaratsigit angusaqarfiulluarnissaat taanna pingaarneruvoq. Demokraatineersoq Nivi Olsenip suliassani qilanaarai. Assigiinngitsorpassuit qilanaarivakka, ilaqutariinnermut tunngasut, meeqqanut tunngasut, aningaasaqarnermut tunngasut assigiinngitsorpassuit qaqinneqartussaapput. Sulinerulernissatsinnut kajumissaarutaasussaasut aamma qaqittussaavagut. Taamaattumik tamakkorpassuit qilanaarivakka. Qilanaarnartorujussuuvoq maannakkut siunnerfeqaqqinnermi nunarput tamaat ataatsimi nunat inuiaat aallaavigalugit sulinissami siunnersuutit assigiinngitsut saqqummiunneqartut taakku oqaluuserineqarnissaat. Nunatta Qitornaanit Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaani oqaluuserineqartussat aalajangiivigineqartussallu suliarineqarnissaat qilanaarineqarput. Utoqqalinersiuteqartut allanngortinneqarnissaat pillugit ilaqutariinnut nukittunerit, inuussutissarsiutit nukittorsarneqarnissaat, aalisarnerullu nukittorsarneqarnissaat, taakku assorsuaq maluginiarpakka qilanaarutigaaralu aamma taakku suleqataaffiginissaat. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaannut ammaanersiornermi Naalakkersuisut siulittaasuat uummatimigut suliaritinnerminiilli tamanut ammasumik siullermik saqqummerpoq. Oqalugiaatimini pingaartitani taakkartorpai meeqqat ilinniartut utoqqaallu atugarisaasa pitsanngorsaavigineqarnissaat ilaatigut suliniutigineqartussat ilagaat, taakkuinnaanngillalli. Naalakkersuisut siulittaasuat oqalugiartussanngormat minutsini arlaqartuni utaqqineqaqqaarpoq. Naluneqanngilarlu Kim Kielsen uummatimigut qaammat una suliaritinnikuusoq sapaatip akunnerini marlunni sulinngiffeqarnikuulluni. Taamaakkaluartoq. Nuannaarutigalugu ulluusimaarutigaara Inatsisartut 2011 ukiakkut ataatsimiinnerat aallarnerlugu oqaaseqarfigisinnaagassi. Naalakkersuisut Inatsisartunut inatsisissatut siunnersuutaat 24 ukiaq manna saqqummiunneqassasut Kim Kielsenip oqaatigaa. Taakku saniatigut aalajangiiffigisassatut siunnersuutit arfiniliussasut taamatullu nassuiaatit arfineq-marluk Inatsisartunut agguaanneqassasut oqarpoq. Naalakkersuisunit aajutsimigarput misiginikuunngisatsinnik aasaq manna aatsaat taamak nunarsuup sinneranik taama annertuumik isigineqarnerput. Inuiattullu ataatsimoorluta oqarpugut nunarput tunniagaanngilaq, kisiannili niueqateqarnissamut ammavugut. Kim Kielsenip oqalugiaatimini siullertut meeqqat inuusuttullu atugaat pitsanngorsarneqarnissaat oqaatigaa. Ilaatigut nunatta Danmarkimit ikiorneqarnissamik kissaateqarneranut atatillugu atorfilittat Danmarkimut innersuussuteqarlutik 2020-mi tunniussinissaat aamma oqaatigaa. Naalakkersuisullu ukioq manna suliniutit pingasut ilaqutariinnut tunngasut saqqummiutissavaat ilaatigut. Meeqqat inuusuttullu angajoqqaaminnit sumiginnagaasut ikilisinniarlugit nuna tamakkerlugu ikilisassatut pilersaarut. Aappaattut utoqqalinersiutip allanngortinneqarnissaanik pilersaarut. Utoqqalinersiaqarneq pillugu inatsisip allanngortinneqarnissaa. Pingajuattut nunatsinni ilinniartut atugaat pitsanngorsarneqarnissaat. Naalakkersuisut pilersaaruteqarput ilinniartunut ineeqqanik tuusintit sinnerlugit amerlassusilinnik sanaartortitsissallutik. Pingaaruteqarluinnarpoq ilinniartut ilinniarnerminni pitsaasumik inissaqartinnissaat. Aalisarneq nunatta aningaasarsiorneranut qitiusoq oqaatigaa. Aalisarnermullu ataatsimiititaliap aalisarnermut inatsi allanngortinneqarluni 2020-mi piariissasoq naatsorsuutigaa. Kiisalu piniarnermut aallaaniarnermullu inatsisissaq. Taakku saniatigut nunatsinni aatsitassarsiorneq pitsaasumik ingerlasoq naliliivoq, mittarfiillu Nuummi Ilulissanilu pilersinneqartussat nunatta aningaasaqarneranut kaaviiaartitsinissaat naatsorsuutigalugu oqaatigaa. Nuannaarutigaarput takusinnaagatsigu aamma suliffeqarfiit namminersortut mittarfissat naammassineqarnissaannut isumalluarlutik takornarissat pitsaasumik nunatsinni misigisaqartinnissaannut inissaqartinneqarnissaannut piareersarlutik aallartissareersut. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat novembarip 21-ata tungaanut ingerlanneqarnissaa pilersaarutaavoq. Kangerlussuup atorneqaannarnissaa pillugu isumaqatigiissut aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu ernumanartoq Kalaallit Airportsip siulittaasua Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Angalasut amerlassusissai ilaatigut nalornilersitsisoq Kalaallit Airportsimi siulittaasoq Johannes Egholm Hansen oqarpoq. Mittarfinnut nutaanut marlunnut ilaasut amerlassusissaannik missingersuinerit qularnarsisinneqarnerat ersarippoq. Taamaalilluni Kalaallit Airportsimi aningaasaqarnikkut tunngavissat pillugit nalorninermik aamma pilersitsisoqarpoq, Johannes Egholm Hansen Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Uummannami imeq uuliamik mingutsinneqarsimammat imeqqusaanngitsoq Nukissiorfiit nalunaarutigaat. Tassalu imeq qalanneqaqqaaraluaruni imaluunniit qalanneqaqqaanngikkaluaruni apeqqutaanngilaq, imeq imerneqassanngilaq. Nukissiorfiit Uummannami sullitaminnut sullissivimmut saaffiginninnissamik innersuussipput, tassani imermik puiaasamiittumik pissarsisinnaammata. Nukissiorfinnit imermik minguitsumik Uummannamukaassinnissaq maannakkut sulissutigineqarpoq, mingutsitsineq inuup kukkuneranik pissuteqarpoq. Avannaata Kommuniani isumaginninnikkut kukkusumik suliat Ombudsmandimit isornartorsiorneqaqqipput. Suliniutillu aallartisarneqaleruttortut Avannaata Kommuniani ilaqutariinnut ataatsimiititaliami siulittaasup oqaatigaa. Meeqqanut angajoqqaajusut akuerisaannik angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasunut suliat arfiniliusunit tallimat kukkusumik suliarineqarsimammata Ombudsmandi isornartorsiuivoq. Qaammatip ataatsip iluani Avannaata Kommunia aappassaa isornartorsiorneqarpoq. Sulianillu kukkuluttortoqaqqinnginnissaa anguniarlugu suliniutit aallarteruttortut ilaqutariinnut ataatsimiititaliami siulittaasup oqaatigaa. Soorunami uanga siulittaasut taakkua akisussaaffik tigullugit taamatut pisoqaqqinnginnissaa tassa suliniutit massakkut aallarteruttorput. Isumaginninnikkut suliat suliarineqassappata sulisunik avataaniit atorfissaqartitsineq pisariaqartoq ilaqutariinnut ataatsimiititaliami siulittaasoq nassueruteqarpoq. Tassa qimarratigissanngilara pisariaqartitsigatta inunnik isumaginninnermut sullissitigut atorfillit tungaasigut annertuneqartorujussuuvugut. Taamaammat isumaqarpunga suliat utaqqisariaqartartut pillugit mininneqarata aamma peqataatigineqarnissarput pissusissamisoorujussuuinnarpoq, tassami aamma sulisugut oqalusaaneqarnissaminnik pisariaqartitsipput. Avannaata Kommuniani ilaqutariinnut ataatsimiititaliami ilaasortat Ilulissani tallimanngorpat naapissapput isumaginninnikkut suliat qanoq pitsanngortinneqarnissaat oqaluuserissallugit. Taamaalioreerunik illoqarfiit nunaqarfiillu tikeraassavaat. Silap pissusiata allanngoriartornera iliuuseqarfigeqqullugu nunani tamalaani ullumi akerliussutsimik takutitserrapput. Aajukulu Melbournemi Fridays for Futuremik taallugu akerliussutsimik takutitsisut. Australiamilu illoqarfinni 110-nit amerlanerusuni tuusintilikkaat ullumi akerliussutsimik takutitsipput. Basically, it's the same everywhere. Svenskip 16-inik ukiullip Greta Thunbergip Naalagaaffiit Peqatigiit New Yorkimi ataasinngornermi ataatsimiinnginneranni akerliussutsimik takutitsisoqarnissaa kaammattuutigaa. Nunanilu tamalaani akerliussutsimik takutitsinerit 4638 aaqqissuunneqartut Greta Thunbergip oqaatigaa. Silap pissusiata allanngoriartornera iliuuseqarfigeqqullugu Kenyami aamma ullumi ingerlaaqatigiipput. Europami USA-milu inuit akerliussutsimik takutitsisut takuagut, paasilerlugulu Kenyami iliuuseqartoqanngitsoq. Taamaammat uagut aamma iliuuseqarnissarput pingaaruteqarpoq. Aajukulu Tysklandimi illoqarfimmi Hamburgimi 70.000-it aamma akerliussutsimik takutitsisut. Aajukulu aamma Berlinimi ullumi akerliussutsimik takutitsisut. Die Zukunft unserer Kinder hauptsächlich. Meerartatta siunissaat pillugu maaniippunga. Nunarsuarmimi sumiiffiit tuusintilikkaat aserorterneqarput. Die Politik macht nichts. Atuartut ullumi akerliussutsimik takutitsinermut ilaaniarlutik atuanngitsoorput. Ernumappummi. Ernumaqaanga, kiattup orpippassui aserorterneqarput. Suliniaqatigiiffik Kivitsisa Aasianni atuartut ilinniartitsisullu tamaasa iPadinik upernaaq sulinngiffeqarneq sioqqutitsiarlugu tuniorarpai. Nunatsinnilu meeqqat atuarfii tamaasa ukiunilu tulliuttuni taama ittunik aamma tunineqarnissaat sulissutigaat. Tallimanngorneruvoq Aasiannilu meeqqat atuarfianni atuartut sialikkuat iPaditaatik atorlugit sammisaqaleruttortut iserfigaagut. Tassani Uiloq Lundblad aperaarput iPad atorlugu suliaqarneq qanoq innersoq. Iluarpoq. Sikorpaatigigaluarpoq. iPadikkut suliaqarsinnaanngoratta. Sukujuit taava suliarisalerpisigissaq? Excelikkut allattuilluta nuutaripput. Sialikkuat uterfigeqqissallugit atuarfimmi pisortap tullianut siullermik apeqqutigilaarparput iPad qassit kammeqarfimmut Kivitsisap tunniukkai. Upernaaq manna aallartippugut agguallugit, tassa 430 missaat missaat agguappagut, taavalu ilinniartitsisut 50 missaat. Kammeqarfimmi atuartut kisimik iPadinik agguaavigineqartussaanngillat, nunarpulli tamakkerlugu meeqqat atuarfiini kivitsisa iPadinik agguaasussaavoq. Kommune Qeqertalimmilu illoqarfiit sinneri tullinnguupput. Uani ukiaanerani illoqarfiit allat Qeqertalimmi taakkua ilannguttussaavagut. Nunaqarfiit qanorpiaq ingerlanissaat taanna kivitsisap taakku pilersaarusiortarpaat. iPad-erpaalunnguit nalitupput. 480-illu missaat kiisalu klasseværelsini skærmersualersuinerit katillugit aningaasarpaalunnik naleqassaqqooqaat. Kommune Qeqertalik ukiut tallimat ingerlaneranni 18 millioninik taanna immikkoortitsinikuuvoq. Taavalu Namminersornerullu Oqartussat taavalu kivitsisa assigiinngitsut fondit assigiinngitsut ataatsimoorlutik aningaasanik immikkoortitsipput nunarput tamaviat taakku siuarsaarniarlugu tamakkunatigut. Siali Kuno uteqqilaariarta. Tassani ilinniartitsisua nassuiaavoq klasseværelsimi atortutaat qanoq atorneqarsinnaanersut. Smartboarditaarnikuupput. Taanna internetsimut atassuteqarpoq aamma iPadit atassuteqarput. iPadit atassutinitsillugit fjernsyni tassuuna Androidiuvoq. Tassuunaarsinnaapput skærmikkut nuisikkusutaat suliaat. Taava ataqatigiissinneratigut iniminniit nikinngivillutik tassuuna suliaq nuisinneqarsinnaavoq. Atuartup iPad atorlugu periarfissat ima nassuiarpai. Appini aallartoqarsinnaavoq angajoqqaat nikkimukariarlutik taava atsioraanni appi App Store ammarneqartarpoq taava tassani appini aallartoqarsinnaavoq. Suliniaqatigiiffik Kivitsisa tassaavoq nunatsinni suliffeqarfiit annerit meeqqat atuarfiisa qaffassarnissaannik suliniuteqartoq. Taannalu paasisaqarfiginerorusukkaanni nittartagaat kivitsisa.gl alakkarneqarsinnaavoq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigisinnaavatit. Uagut ataasinngorpat Qanorooqtitseqqikkumaarpugut. Aallakaatitassiaq aliikkutaanerusoq erinarsornermik nalorsitsaarinertalik appiguk KNR-imi arfineq-pingasunut isiginnaarneqarsinnaavoq. Illillu isiginnaartoq unnussiorluarnissannik kissaappakkit.